Allah'ın evidir, merkezdir, Mescid-il Haramdır, yani haram yapılması mümkün olmağan bir yerdir. Asıl adı odur, Mescid-il Haram. Ve insan o yerqa barğanda, elbette, Allahqa daa yaqın ola. İnşallah baracamız, ebet, bek quvançlı bu merasimi, ne içün degende, öz közünden körmege, Peyğamberimizniñ yaşağan yeri, Peyğamberimiz yürgen yeri, qurğan camilerini, episini körmege, ebet, ziyaret etmege. Çoq yıllardan berli hacğa barmağa pek arzu ete edim. Çünki nede, medresede oquyman yıllar boyu, Quran oqumağa ögrendim.